ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯩꯀꯥꯏꯗ ꯄꯥꯈꯪ ꯃꯆꯥ ꯈꯔ ꯂꯩ ꯃꯈꯣꯏ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯂꯥꯏꯁꯨ ꯇꯝꯕꯗ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯌꯥꯎꯗꯦ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯂꯩꯇꯕꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯉꯥꯡꯇ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯣꯏꯔꯤꯉꯩꯗ ꯃꯍꯩ ꯃꯁꯤꯡꯗ ꯁꯛꯅꯥꯏꯔꯕ ꯃꯤ ꯑꯣꯏꯒꯗꯧꯕꯒꯨꯝ ꯈꯜꯂꯝꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯆꯥꯎꯔꯒ ꯑꯁꯨꯝ ꯐꯠꯆꯤꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯦ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯇ ꯃꯥꯏ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯕ ꯉꯝꯂꯕꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯝꯕꯥ ꯊꯤꯕ ꯋꯥꯒꯅꯤ ꯀꯔꯝꯅ ꯇꯧꯈ꯭ꯔꯤꯕꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯑꯍꯨꯝꯈꯛ ꯑꯃꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯇꯤꯟꯅꯩ ꯈꯥꯏꯗꯣꯛ ꯈꯣꯠꯇꯣꯛꯄꯒ ꯌꯥꯗꯦ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯂꯩꯇꯦ ꯃꯁꯥ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯃꯃꯤꯡ ꯍꯦꯛꯇ ꯄꯜꯂꯒꯦ ꯀꯣꯟꯊꯪ ꯂꯨꯀꯣꯛ ꯑꯃꯗꯤ ꯚꯌꯥꯅꯤ ꯃꯃꯤꯡꯁꯤꯡꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯍꯦꯟꯅ ꯈꯪꯅꯩ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥꯇꯅꯤ ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟꯁꯤꯡꯅꯗꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯊꯣꯟꯕ ꯖꯥꯠꯅꯤ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝ ꯁꯅꯥꯊꯣꯏ ꯊꯣꯏꯕ ꯑꯍꯨꯝꯃꯛ ꯆꯥꯕ ꯊꯛꯄ ꯋꯥꯠꯇꯕ ꯏꯃꯨꯡꯗꯒꯤ ꯍꯧꯔꯛꯄ ꯑꯉꯥꯡ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯁꯦꯜ ꯊꯨꯝꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯃꯈꯣꯏꯗ ꯂꯩꯇꯦ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯅꯁꯨ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯂꯨꯅ ꯇꯧꯖꯕ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡꯅꯤ ꯐꯤꯖꯦꯠ ꯆꯥꯛꯆꯥꯗꯤ ꯖꯥꯠ ꯖꯥꯠꯅꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯅꯛꯄꯗ ꯍꯪꯒꯣꯏꯕ ꯄꯣꯛꯄ ꯃꯤꯅ ꯊꯥꯞꯅ ꯊꯩꯗꯣꯛꯂꯕ ꯉꯥꯛꯅꯤ ꯑꯃꯅ ꯈꯪꯒ꯭ꯔꯥꯎ ꯃꯊꯛ ꯃꯈꯥ ꯑꯣꯜꯂꯒ ꯁꯦꯠꯀꯅꯤ ꯑꯃꯅ ꯐꯨꯔꯤꯠ ꯃꯥꯡ ꯇꯨꯡ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯂꯒ ꯂꯤꯠꯀꯅꯤ ꯑꯃꯗꯨꯅ ꯇꯨꯄꯤ ꯅꯥꯀꯜꯗ ꯎꯞꯀꯅꯤ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯖꯥꯠ ꯖꯥꯠ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯤꯕꯥꯗꯣ ꯀꯣꯟꯙꯪ ꯃꯔꯩ ꯀꯜꯂꯤ ꯀꯣꯟꯇꯛ ꯄꯪꯌꯦꯠꯇ ꯌꯦꯠꯄ ꯖꯥꯠꯅꯤ ꯂꯨꯀꯣꯛ ꯈꯠꯅ ꯆꯩꯅꯕ ꯍꯧꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯐꯨꯔꯝꯂꯒ ꯍꯦꯛꯇ ꯆꯦꯟꯈꯤꯅꯤ ꯚꯌꯥ ꯅꯨꯄꯤ ꯆꯛꯇꯥ ꯆꯪꯕꯤꯅꯤ ꯃꯔꯝ ꯃꯣꯛꯄ ꯃꯥꯟꯒꯅꯤ ꯖꯥꯇꯤ ꯃꯥꯅ ꯏꯊꯤ ꯏꯇꯞ ꯇꯞꯅ ꯎꯒꯅꯤ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯃꯤꯉꯣꯟꯗ ꯑꯀꯥꯏꯕ ꯇꯧꯔꯝꯒꯗ꯭ꯔꯥꯅꯦ ꯍꯥꯏꯒꯅꯤ ꯂꯥꯟꯕꯗꯤ ꯃꯥꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯂꯥꯜꯂꯝꯒꯅꯤ ꯑꯀꯥꯏꯕꯗ ꯊꯤꯕ ꯑꯉꯥꯡꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨ ꯃꯤꯅ ꯁꯥꯎꯒꯗꯕ ꯊꯕꯛ ꯊꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯂꯝꯕ ꯀꯣꯟꯊꯣꯡ ꯂꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯝꯒꯅꯤ ꯂꯣꯜꯂꯝꯕꯅ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯂꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯄ ꯕꯦꯔꯥ ꯇꯧꯅꯕ ꯅꯨꯡꯖꯥꯎꯅ ꯉꯥꯛꯁꯤꯜꯂꯝꯒꯅꯤ ꯊꯣꯡꯒ꯭ꯔꯥ ꯃꯅꯤꯡ ꯃꯃꯥꯡ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯂꯒ ꯊꯝꯂꯝꯒꯅꯤ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯊꯦꯡꯅꯔꯕꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯦꯛꯇ ꯈꯪꯒꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯃꯛ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯏꯟꯗꯦ ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤ ꯃꯆꯦꯠ ꯑꯃꯠꯇ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯃꯆꯥꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯈꯟꯕ ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟꯁꯤꯡꯅ ꯀꯨꯊꯤ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯑꯆꯥ ꯄꯨꯆꯥ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯒꯤ ꯖꯟꯇ꯭ꯔ ꯁꯤꯕꯤꯗꯨꯅ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯅꯕ ꯀꯌꯥ ꯇꯧꯖꯔꯛꯂꯕꯅꯤ ꯂꯥꯏ ꯇꯤꯟ ꯈꯨꯔꯨꯝꯕꯒꯤ ꯋꯥꯗꯤ ꯁꯨꯃꯥꯡꯗ ꯇꯥꯡꯒꯗꯒꯤ ꯍꯦꯜꯂꯗꯨꯅ ꯆꯥꯛꯂꯨꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯇꯥꯖꯔꯕꯅꯤ ꯂꯥꯏꯗꯤ ꯅꯍꯥꯟꯅ ꯍꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯈꯣꯏꯗ ꯃꯉꯥꯏꯔꯦ ꯉꯥꯎꯕ ꯍꯟꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇꯦ ꯁꯒꯣꯜ ꯏꯁꯤꯡ ꯊꯛꯅꯤꯡꯗꯕ ꯃꯄꯨꯅ ꯃꯅꯥꯇꯣꯟ ꯂꯨꯞꯁꯤꯜꯂꯕꯁꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯛꯄ ꯀꯥꯟꯗ ꯊꯛꯇꯅ ꯊꯥꯡꯒꯠꯂꯛꯏ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯇꯥꯏ ꯍꯣꯠꯅꯕꯒꯤ ꯐꯜꯅ ꯃꯐꯪꯗ꯭ꯔꯕꯗ ꯀꯅꯥꯅ ꯍꯣꯠꯅꯅꯤꯡꯒꯅꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯦ ꯑꯍꯜꯁꯤꯡꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯊꯣꯛꯄ ꯇꯧꯖꯔꯁꯅꯨ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯔꯛꯂꯒ ꯇꯥꯔꯦ ꯇꯥꯔꯛꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯃꯥꯡꯖꯕ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨ ꯃꯉꯥꯏꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯁꯤ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯨꯡꯇꯤꯒꯤ ꯐꯝꯐꯝ ꯁ꯭ꯀꯨꯜ ꯒ꯭ꯔꯥꯎꯟꯗꯒꯤ ꯑꯋꯥꯡ ꯊꯪꯕ ꯃꯆꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯝꯃꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯐꯝꯐꯝꯁꯤ ꯐꯨꯡꯒꯥ ꯅꯤꯡꯗꯨꯝ ꯁꯥꯕ ꯍꯛꯗꯔ ꯃꯃꯥꯏ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯅꯔꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯐꯝꯐꯝ ꯈꯔ ꯊꯣꯡꯒꯠꯅꯔꯗꯨꯅ ꯃꯁꯥ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡ ꯂꯣꯏꯅ ꯊꯥꯅꯩ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯒꯤꯗ ꯐꯝꯅꯗꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯣꯛꯅꯤꯡꯕ ꯋꯥꯈꯜꯂꯣꯟꯅꯤ ꯐꯝꯂꯝꯗꯥꯏꯗ ꯃꯔꯥꯏꯕꯛ ꯀꯠꯀꯅꯤ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯒꯤꯗ ꯈꯣꯡꯅ ꯁꯣꯛꯅꯔꯕꯁꯨ ꯃꯔꯥꯏꯕꯛ ꯀꯠꯅꯒꯅꯤ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯄ ꯕꯦꯕꯥꯔꯅꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨ ꯋꯥ ꯃꯆꯦꯠ ꯑꯃꯠꯇ ꯉꯥꯡꯅꯗꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯨꯛ ꯅꯨꯡꯖꯥꯅꯅ ꯐꯝꯅꯩ ꯐꯅ ꯀꯨꯏꯅ ꯐꯝꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯀꯣꯟꯙꯪꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯦ ꯚꯥꯏ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯗꯥꯎ ꯌꯥꯝꯅ ꯌꯥꯗꯦ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦꯅꯦ ꯚꯥꯏ ꯍꯥꯏꯌꯨꯅꯦ ꯇꯥꯁꯤꯅꯦ ꯏꯃꯥ ꯆꯠꯊꯣꯛꯈꯤꯗꯨꯅ ꯕꯕꯥꯗ ꯄꯩꯁꯥ ꯄꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯔꯨꯕꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯧꯑꯣꯏꯗꯅ ꯁꯤꯀꯤ ꯄꯥꯏꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯁꯤꯅꯤꯅꯦ ꯑꯣꯍ ꯚꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤꯒ ꯃꯥꯟꯅꯔꯦꯅꯦ ꯑꯩꯒꯤꯁꯨ ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯆꯨꯝꯅ ꯂꯩꯇꯦꯒ ꯍꯥꯏꯗꯦꯀꯣ ꯄꯩꯁꯥꯁꯤꯕꯨ ꯎꯗ ꯋꯥꯗꯒ ꯄꯥꯟꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯁꯤꯅꯤꯅꯦ ꯑꯩꯒꯤꯁꯨ ꯑꯩꯗꯤ ꯉꯁꯥꯏꯅ ꯑꯍꯜꯁꯤꯡꯁꯤ ꯀꯝꯗꯧꯔꯒ ꯂꯥꯛꯅꯁꯤꯒꯦ ꯈꯜꯂꯝꯂꯤꯕꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯌꯥꯗꯕ ꯊꯕꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯅꯤꯡꯉꯝꯃꯣꯏꯗꯕ ꯆꯥꯗ ꯆꯠꯊꯔꯒꯦ ꯁꯤꯅꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯃꯆꯥ ꯄꯣꯛꯂꯒ ꯃꯆꯥ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯆꯨꯝꯂꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕ ꯁꯟ ꯂꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯆꯖꯤꯛ ꯃꯆꯥ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ ꯄꯩꯁꯥ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯍꯥꯏꯅꯕ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯥꯏꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯃꯊꯧ ꯅꯠꯇꯕ꯭ꯔꯕ ꯑꯩꯗꯤ ꯚꯌꯥ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯇꯝꯖꯟꯅꯧꯔꯅꯤ ꯑꯔꯥꯞꯄ ꯃꯐꯝꯗ ꯆꯠꯂꯅꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯩꯁꯥ ꯊꯥꯖꯤꯜꯂꯛꯎꯗꯅ ꯄꯪꯍꯥꯏꯗ ꯍꯥꯏꯔꯗꯧꯅꯤ ꯄꯩꯁꯥ ꯊꯥꯖꯤꯟꯕꯤꯔꯛꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯃꯤꯔꯩꯕꯥꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯋꯥꯅꯤꯗ ꯅꯪꯕꯣ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯑꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯄꯤꯌꯨ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯕ ꯑꯗꯨꯗꯕꯨ ꯍꯦꯔ ꯚꯌꯥ ꯃꯔꯩꯅ ꯊꯥꯖꯤꯟꯗꯕ ꯌꯥꯕ ꯄꯣꯠ ꯅꯠꯇꯦꯗ ꯏꯁꯥ ꯅꯥꯔꯦ ꯁꯤꯗꯧꯔꯦ ꯊꯨꯅ ꯄꯩꯁꯥ ꯇꯦꯂꯤꯒ꯭ꯔꯥꯐ ꯇꯧꯔꯛꯎ ꯈꯪꯉꯦꯗꯅ ꯑꯗꯨꯅꯕꯨ ꯌꯥꯔꯗ꯭ꯔꯥꯅꯦ ꯃꯗꯨꯗꯩꯗ ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟ ꯀꯣꯛ ꯂꯥꯛꯑꯣꯅꯦ ꯅꯁꯥ ꯅꯥꯔꯝꯃꯅꯨ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯀꯝꯗꯧꯕ ꯍꯦꯔꯥ ꯏꯔꯥꯏ ꯂꯥꯏꯗ ꯅꯥꯔꯝꯕꯅꯤ ꯐꯕꯇ ꯉꯥꯏꯔꯤ ꯂꯣꯏꯔꯦꯅꯦ ꯑꯗꯨꯗ
ꯚꯥꯏ ꯅꯪꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯌꯥꯏꯅꯦꯍꯦ ꯃꯁꯤꯃꯛꯇꯅ ꯀꯣꯟꯊꯪ ꯃꯔꯩ ꯍꯥꯏꯅꯔꯤꯕꯅꯤꯀꯣ ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯃꯤ ꯄꯪꯐꯨꯗ ꯐꯨꯔꯅꯤ ꯄꯩꯁꯥ ꯄꯪꯇꯤꯡꯗ ꯇꯤꯡꯍꯟꯒꯅꯤ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯄꯤꯅꯤꯡꯗꯕꯒꯤ ꯈꯪꯍꯟꯒꯅꯤꯕ ꯏꯇꯥꯎ ꯕꯌꯥ ꯅꯪꯒꯤꯗꯤ ꯀꯝꯗꯧꯕ ꯏꯇꯥꯎ ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯄꯣꯠ ꯄꯪꯁꯣꯠꯇ ꯁꯣꯠꯀꯅꯤ ꯆꯥꯊꯣꯛꯀꯅꯤ ꯄꯩꯁꯥ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯃꯔꯥꯏ ꯄꯤꯖꯒꯅꯤ ꯂꯣꯏꯔꯦꯅꯦ ꯑꯩꯒꯤꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯏꯃꯨꯡꯗꯒꯤ ꯁꯦꯜ ꯄꯤꯔꯛꯇꯕꯒꯤ ꯁꯥꯎꯕꯅ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟꯁꯤꯡꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯗꯣꯔꯛꯂꯗꯨꯅ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯆꯠꯆꯕ ꯑꯍꯜ ꯐꯥꯎꯕ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯁꯥꯎꯕ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯟꯁꯜꯂꯛꯂꯦ ꯑꯍꯜ ꯎꯕ ꯌꯥꯔꯛꯇ꯭ꯔꯦ ꯑꯍꯜ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯥꯛꯈꯤꯁꯅꯨ ꯐꯥꯗꯨꯅ ꯍꯪꯁꯤ ꯅꯆꯥ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯄꯩꯁꯥ ꯄꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯍꯜꯁꯤꯡꯅ ꯃꯆꯥ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯃꯔꯩ ꯌꯦꯠꯅꯒꯅꯤ ꯀꯣꯟꯊꯪ ꯄꯩꯁꯥ ꯄꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯅꯤ ꯚꯌꯥ ꯐꯨꯒꯅꯤ ꯂꯨꯀꯣ ꯉꯥꯡꯅꯩ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯅ ꯉꯥꯡꯅꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯑꯍꯜꯁꯤꯡꯅ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯂꯝꯕꯤ ꯃꯇꯦꯛ ꯑꯗꯨ ꯅꯍꯥ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯂꯒ ꯆꯠꯅꯤꯡꯒꯅꯤ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯄꯅꯤ ꯊꯦꯡꯅꯒꯗꯧꯔꯤ ꯑꯍꯜ ꯑꯃ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯌꯨꯡꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯏꯕꯨꯕꯣꯛ ꯑꯃꯨ ꯑꯗꯨ ꯆꯥꯎꯔꯦꯟꯃꯥ ꯂꯩꯇꯕꯒꯤ ꯗꯁꯥꯍꯟ ꯇꯥꯕ ꯂꯥꯛꯏ ꯑꯍꯜꯗ ꯑꯍꯜꯅꯤ ꯃꯂꯥ ꯐꯥꯎꯕ ꯃꯈꯨꯠ ꯊꯥꯡꯒꯠꯂꯒ ꯆꯠꯄ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯊꯥꯗꯔꯒ ꯆꯠꯂꯦ ꯐꯩꯖꯣꯝ ꯐꯤꯕꯨꯝ ꯁꯦꯠꯄ ꯂꯨꯃꯜꯂꯗꯨꯅ ꯑꯌꯥꯡꯕ ꯈꯨꯗꯩ ꯒꯦꯔꯨꯋꯥ ꯁꯪꯕ ꯑꯃ ꯁꯦꯠ ꯐꯥꯏꯒꯧ ꯐꯨꯔꯤꯠ ꯁꯝꯖꯦꯠꯀꯤ ꯑꯃ ꯂꯤꯠ ꯉꯛꯁꯝꯗ ꯈꯨꯗꯩ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯌꯥꯜ ꯇꯪꯈꯥꯏ ꯂꯝꯕꯣꯏꯔꯕ ꯑꯍꯜ ꯑꯁꯤ ꯂꯥꯛꯏ ꯆꯩꯁꯨ ꯑꯃꯒ ꯇꯦꯛ ꯇꯦꯛ ꯑꯍꯜ ꯑꯁꯤ ꯃꯕꯨꯛ ꯇꯞꯄꯤ ꯁꯥꯎꯕ ꯍꯩꯇꯦ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯁꯥꯎꯔꯛꯂꯕꯗꯤ ꯃꯄꯥꯡꯒꯜ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯆꯩꯁꯨ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯥꯏꯅꯒꯅꯤ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯈꯧꯔꯤ ꯄꯥꯏꯕꯒꯤ ꯚꯥꯞꯇ ꯆꯩꯁꯨ ꯑꯗꯨ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯅꯤꯅ ꯀꯟꯅ ꯄꯥꯏꯁꯤꯟꯒꯅꯤ ꯐꯨꯕꯒꯤ ꯚꯥꯞꯇ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯁꯦꯠ ꯁꯦꯠ ꯌꯩꯒꯅꯤ ꯁꯨꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯂꯪꯊꯣꯛꯀꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯔꯨꯔꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯁꯥꯎꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯈꯔ ꯅꯦꯝꯊꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯕꯨꯕꯣꯛ ꯑꯃꯨꯁꯤ ꯈꯨꯠꯁꯥꯎ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯆꯩꯁꯨ ꯁꯤꯟꯒꯅꯤ ꯑꯍꯜꯁꯤꯡꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯄꯥ ꯌꯧꯔꯛꯄꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯄꯨꯂꯞ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯀꯣꯟꯊꯪꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯍꯦ ꯑꯍꯜ ꯅꯆꯥ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯔꯣ ꯁꯟꯗꯣꯛꯅ ꯍꯥꯏꯌꯣ ꯑꯍꯜꯁꯤꯅ ꯈꯜꯂꯤ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯃꯤꯅ ꯍꯪꯂꯛꯄ ꯋꯥꯍꯪꯁꯤ ꯙꯔꯃ ꯀꯔꯃ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡ ꯂꯥꯏꯁꯣꯟꯒꯤ ꯉꯥꯛꯇ ꯍꯪꯏ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯋꯥꯍꯪ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯕꯦꯕꯥꯔꯃꯛ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯇꯥꯡꯅ ꯐꯪꯕꯅꯤ ꯈꯜꯂꯗꯨꯅ ꯍꯔꯥꯎꯖꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯔꯗꯨꯅ ꯆꯩꯁꯨ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯅꯤꯅ ꯁꯧꯔꯒ ꯈ꯭ꯋꯥꯡ ꯇꯤꯡꯈꯠꯂꯤ ꯁꯣꯔ ꯆꯅꯤꯡ ꯇꯥꯅ ꯍꯣꯟꯊꯩ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯇꯤꯟ ꯌꯣꯠꯊꯔꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯏꯁꯨꯁꯥ ꯁꯪꯁꯥꯔ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯈꯜ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯖꯤꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯂꯩ ꯖꯤꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯃꯆꯥ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯉꯥꯛꯅꯤ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯌꯦꯟꯕꯤꯅ ꯊꯧꯅꯥ ꯐꯅ ꯃꯆꯥ ꯍꯛꯀꯟꯕꯗ ꯍꯨꯏꯗ ꯆꯣꯡꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯀꯥꯎꯏ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯃꯥꯡꯕ ꯀꯤꯗꯦ ꯃꯆꯥ ꯅꯤꯡꯕ ꯁꯟꯕꯤꯅ ꯆꯥꯒꯅꯤ ꯀꯥꯎꯏ ꯂꯩꯔꯛ ꯀꯣꯟꯁꯥꯡ ꯐꯥꯎꯗꯨꯅ ꯃꯆꯥ ꯊꯤ ꯊꯔꯣꯏꯅ ꯃꯆꯥꯒꯤꯗꯃꯛ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯐꯥꯎꯕ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄ ꯉꯝꯃꯤ ꯋꯥꯏꯈꯨꯅ ꯒꯔꯚ ꯄꯨꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯂꯦꯡꯗꯦ ꯃꯆꯥ ꯐꯥꯎꯕ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯃꯆꯤꯟꯖꯥꯛ ꯑꯣꯏꯍꯜꯂꯤ ꯍꯥꯏꯅꯤ ꯃꯆꯥ ꯁꯣꯛꯄ ꯌꯥꯕ ꯖꯤꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇꯦ ꯃꯆꯥꯒꯤꯗꯃꯛ ꯃꯀꯣꯟꯗ ꯉꯪꯗꯕ ꯁꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯌꯥꯎꯗꯦ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯔꯨ ꯑꯣꯏꯕꯗꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕ ꯄꯣꯠꯁꯛ ꯑꯁꯤꯅꯅꯤ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯁꯦ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯅ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯂꯩ ꯖꯤꯕ ꯑꯇꯩꯗꯤ ꯁꯥꯔꯦꯞ ꯀꯥꯡꯗꯣꯟ ꯐꯥꯔꯛꯂꯒ ꯁꯥ ꯉꯥꯒꯤ ꯁꯖꯠ ꯆꯠꯂꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯈꯪꯗꯦ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯗꯤ ꯁꯤꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯙꯔꯃ ꯑꯁꯤ ꯉꯥꯛꯏ ꯃꯆꯥ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯁꯨ ꯄꯣꯛꯄꯗꯒꯤ ꯁꯤꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯉꯝꯃꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯉꯥꯡꯇ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯣꯏꯗ꯭ꯔꯦ ꯖꯧꯕꯟꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯣꯏꯔꯛꯂꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯃꯥ ꯏꯄꯥꯅ ꯅꯈꯣꯏꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯗꯤ ꯃꯌꯦꯡ ꯇꯥꯕ ꯃꯔꯩꯇ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯏꯆꯥꯁꯥ ꯀꯣꯟꯊꯪꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯣꯏ ꯑꯍꯜꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩ ꯌꯥꯏꯅꯦ ꯕꯌꯥꯅꯁꯨ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯏ ꯏꯇꯥꯎꯁꯤꯡ ꯃꯔꯩ ꯌꯦꯠꯀꯨꯝꯁꯤꯀꯣ ꯇꯥꯕ ꯌꯥꯕ ꯈꯔ ꯇꯥꯊꯣꯛꯈꯤꯁꯤ ꯂꯨꯀꯣꯛꯇꯤ ꯋꯥ ꯑꯃꯇ ꯉꯥꯡꯗꯦ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯏ ꯉꯁꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯐ ꯐꯠꯇ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯟꯕ ꯉꯝꯂꯕꯅꯤ ꯏꯃꯥ ꯏꯄꯥꯅ ꯀꯔꯤ ꯄꯥꯝꯂꯝꯒꯗꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯈꯟꯐꯝ ꯊꯣꯛꯇꯕ꯭ꯔꯥꯅꯤ ꯉꯁꯤ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯥꯛ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯌꯧꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗ ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟꯅ ꯀꯔꯝꯅ ꯉꯥꯛ ꯁꯦꯜꯂꯛꯂꯝꯒꯅꯤ ꯃꯩꯗꯒꯤ ꯏꯁꯤꯡꯗꯒꯤ ꯁꯥ ꯁꯟꯗꯒꯤ ꯀꯟꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗ ꯀꯌꯥꯃꯨꯛ ꯋꯥꯖꯔꯝꯒꯅꯤ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯇꯝꯄꯥꯛꯇ ꯆꯍꯤ ꯀꯌꯥ ꯂꯦꯜꯂꯛꯂꯝꯒꯅꯤ ꯏꯃꯥꯅ ꯀꯌꯥꯝ ꯉꯥꯛ ꯁꯦꯜꯂꯛꯂꯝꯒꯅꯤ ꯏꯆꯥꯁꯥ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯈꯟꯊꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯁꯤꯅꯦ ꯅꯤꯡꯕ ꯊꯨꯡꯗꯕ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯖꯒꯠꯀꯤ ꯍꯧꯅꯕꯤꯅꯤ ꯄꯊꯥꯞꯅꯤ ꯁꯪꯁꯥꯔꯁꯤꯗꯕꯨ ꯅꯤꯡꯕ ꯊꯨꯡꯕ ꯀꯅꯥꯕꯨ ꯂꯩꯔꯝꯒꯗꯒꯦ ꯇꯟꯖꯥ ꯆꯥꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯃꯗ ꯋꯥꯠꯇ ꯄꯥꯗ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯃꯁꯨꯗ ꯅꯤꯡꯕ ꯊꯨꯡꯗꯕ ꯀꯔꯤ ꯂꯩꯕꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯍꯪꯉꯨ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯒꯦ ꯇꯥꯁꯤ
Magisu ningba thungdaba leiramgani khal. Apamba ama fanglaga ningba thunggadabagum khal. Adabu atopa apamba ama hekta marai. Hainei kabina. Apamba amagi mathangda ama. Masidi karakumbani. Siba phawba karagadaba. Wari taraga sita kanagi nupino hangi haibadu lukokta thokle. Marak thatna ahalda hairoi. Ay ahal, paisa yaura. Kari yauri? Ayawba puthoro. Prap puthoro. Kondhang bayana takisi khamjili. Ahanna makha tarai. Aidi ahal oire. Paisa yaude. Pautak yauri. Pautak asi paisa dagi henbani. Phajana kharch taurabadi napunsi adabu nungaina lengani. Paisa su paigani. Mina su bebar taugani. Masibu pamdabrane. Lukokna adubudi pamini. Aingonda loina piro. Ahal aduna munagano nakoi khudingi sunaba pigani taro hairaklam. Ningba thungdaba amagidamak ahal lamanbu dos hekta piba asima ichasingna khajik khantahani. Karamba mama mapana machabu mithoi mihe ningoidaba leiramgadagi. Ichana michadagi hena selhanning chahanning. Mapal thongda utrabasu mabuktadi khanba ngakni. Nakoi nachana su leiraklaga khangani matam leiri. Setpa ning thungde chaba ning thungde haiduna ahal lamanbu maral hekta siba asima isasa dos laigani ko khangana. Leitaduna tawba oiramgani natraga magi wakhallon hena fagadaba mawongda nahakpu puklingaduna madumna tawramba. Amaromda lauthup lokoi leitana bab tathoknaba yamna phagani. Macha ayamba matang asida se mai hainaba iya yadabagum mama mapabu lamlanba amugum loganba amadi hekta maraire. Masi sahi matang asinasu ayambani. Isusa masana mama mapagi manakta tattana haijaradabu yaroidaba mama mapa kadaida leiramgadagi. Tawbadabu pangthokadoriba taliba thabak adugi dabi sing adubu ayangba ahal lamanna ngamgadaba amadi maram chabadi ohenbatai. Marambu charabadi minai oijarabasu machagidamakta thawai phawba kathokpa ngamba ahal laman masing yamna leikraba chan. Lana khankiba wakhal hainakiba sajat nattaba sanga tauruba nisa kani ganja yu phorna singba mahau tanglubadagi khubam pamlakpa chagluk phaningakpa asi leliba punsigi ichelda panthaba pi thadokpa wa. Nipa machani yenglurabasu nipa machani hallu haibani. Chatliba lambigi nakalda nalale. Nalada chatpa hainarurabadi afaba lambida chatningde. Afaba lambida amuk chatnaba hotnabada matam chang. Maramde nalada chatluraba mi asi amotpa pai. Afaba lambi etuda karakpada chatlamliba mi eduna amotpadubu uraga chatminnaningde. Amaromda Mabu samasna tanthokpirani khalladuna atatai oina mana samaspu singatuna leiba pamle. Adunani fattaba lambidagi nanthokpa luriba matam changliba handokpa wariba. Aduna isasa sanga aphaba tinbatai maruk masak khangbatai manglagadoriba asi aini haiba ase kaudaba pai. Machana fattaba lambida chatpa uraga miyamnadi karisu khanbiro. Aduga nakhoigi ahal lamannadi kayamuk thamoi kairangani. Machabu karamba matamda miyamgi lambida chatlagadage haibu wakhalna mapunsi phawba telamlagani. Adudi ai pokpagi ahal laman kayam wahallaba. Isusa ahal matam oiba asina warida. Saisu asina sauduna lepada isa asi tak nikleda. Matung amuk taruko ipu asi migi dasa hanba nanglaroi. Chala. Mathangi numitta amuk ngasigi matam asimaktada ahal adu lai. Kondhang lukok baya makhoi ahum masina takini idau libi ko hairaduna faduna amuk pusinkre. Makhoi lepung mayai eduda ahal na mayai ahumna ikoi makha amuk tarai. Mama mapana machabu nungsiba asi siba phawba hanba leite. Angang oiringai macha naraba kanda ahing michin khanglam loidaba karamba mama mapa leiramgadagi. Matam bakta natraga upambomda machana yatachaba nungainabagidamak lengdana ahing lenchaba
mama kongkain. Machana ayo mayok na bada mama mapana pirang sintana isorda masagi punsi nijaribani. Panggal fadana mayum makai palaba fauba macha hanjalaktrabadi tumba mayadribani. Jage thangkat luraba posak adabu macha ningsinglakpada chadana thade. Tumkrabasu kang haying humdok biduna macha bunungayali. Loinabi faubana tawbidaba yauribani. Karanana mamagi masak khange hairaduna chahi kaya hom jab tawje. Shravan Kumarna mama mapa puraduna tiritha kaya chale. Masin manaw mangana nongmata mamagi yathang hikthokide. Masina oibatai. Mama mapadi midna uba laini hainariba. Masagidamak wakiba pumnamak asigi laman oina mama mapana amat singu thawkiba laite. Thoina dum masagi karmasing pangthoknaba hotnaje. Adudi angangsa ima ipagi ningba khajik thunganba haiba se masasingki mathau tadrani. Makhoibu ningba thunganba haiba se awaba natte. Masidi nakhoi nasana sada lairiba posak ngaktani. Ahal lamanda bebar laiba prem bhakti laina makhoibu loina biba. Makhoina haiba inbiba asitani. Makhoina nakhoidagi pamjariba. Adu oirabadi makhoisu kuyatu sitna sire. Nakhoina sasu soidana mi oihoba tabani. Aduna isusa nakhoi ima ipana haiba inba ase nakhoigi nathau ahansiko. Laita laira ngakta khanduna ngaukchatnaraba. Talaba pumnamak ahal lamanna pibidi hairaduna oinaduna talairabadi ahal lamansu punsi pikhamnaragani. Aduga nakhoisu hingbagi mahau lairaroi. Sugani, nongani, ahal lamangi mating pangsinbigani. Adum taurabadi karamba bidina nangbo sembidana nathaiduna chatkadage. Ngasigi samasta lairabana pattalamba pupang susuraktaba miyoi kaya karorpati oirakpa leibaki sasan pairakpa kaya ama yauribani. Amaromda watapada lelakpa miyoi kaya ama ahal lamana haiba indabadagi kanguthakta mangkhiba. Chakni phini lenkhiba ahal lamanduna punsi pikhamnaduna lenkhibasu konggaini. Macha amagi haktakta swarga kai macha amagi haktakta noroktai haibasulai. Aduna isasa afafatta anisi yenglaga karamba lambida chatkadagi haiba ado nongmadi khanthaba chumle. Ahal lamanbu karigumba kanda isusa pangi khunungi mini haiduna singthanadaba yawi. Madu khanba chumde. Thakha onaba wakhal dihebu wana puraduna chatliba khongbu mitna kongna maral sirabadi karamna nungaiba punsi oigani. Ahal lamandi pangjarabasu nakhoibu poklibani. Namit thabu uba halibani. Yumbalon ningthina khanglibani. Machagi chananaba hotnaba leptribani. Chananaba hotnariba ahalbu thausu thawong laite pangi hekta haiba asi khara khanthaba bai. Nakhoigi thawongna hena phai haiba ado thabakna utlabadi ahaldi hekta hanbani. Thoinadum sorga yawna thangalakani. Makhoidi numit thagumbani. Midna uba laigumbani. Ahal lamangi mangal fangdaba asi numit thagi mangal fangdaba gumbani. Numit thagi mangal fangdaba mfamda hauba pambina potki magul yaugdaba gumbani. Haibadi numit tha udaba imungi kachillamada chu champra morok thasi. Haudi haugadi. Tawi gumbasung chududi thumlaroi. Champra dusu sillaroi. Morok dusu sararoi. Aduna isusa ahal lamangi pautak mangal yaudrabadi sangsara sida leibadi leigani makundi yauraro. Angang oiringaida mahei tamba beda sastrana lauduna laklabani. Nungaiba hana pangwano. Hangoina kokpa ngachakna mama mapadi isingdasu iroiba ngammi. Kangphaldasu chongba ngammi hairaduna ngachak oiringaida kangphala chongkhatlurabadi masana mangba tabani. Jagattabu penba kana yaubagi. Maning thunghanba ngambana kana leibagi. Kanasu yauroi, kanasu leiroi. Ahal lamanbu laini khan matam chuppada makhoigi pautak lau. Taksi ka singak na thabak pumnamak chathanaba hotnabana hena fatloidrani isusa. Ahal ladu hawgalagle dasasan nanglaroi khalladuna hairai. Isusa marangsu dasasan nangde. Nasiri matang asiwaida tinsilasiko. Hayeng amuk lakpada makha amuk taro ko.
Ahal adu chatkre ahum adu mapuk khara onbagum tawi. Asumna numit mga tarani ahaldagi pauktak taraba matung nongma kondang nahay. Marup anima, aikoy si hayengdagi fattaba sangga thadoklasi. Larik tamba hauklasi. Ngasidagi chahi mga hek suba numit aduda mafam matam asimaktada aikoy ahum unarasi. Se, nakut anido pinaro, wasak narasi. Ahal aduna aikoybu anawba lamjing ama bibiri. Ngasidagi hauraduna ahal aduna pamlambam famasi lausing pung haiduna tuwalasi. Yanare ahum madu. Adubu kuina tinaraklaba marupsing kainaragani wakan na mitlu pirang sintane. Amaga yengnay wa amata ngangnade. Tamoydadi ningsing naraki ahal adugi. Nipa machani yenglurabasu. Nipa machani hallo haibani.